tiang ngaé gumi taoné, ha? Nirgawé reraman nyainé, ngupa pira ukuran nyainé. Tekaning teka sing bisa majang. Aji. Nak sapunapi indiké dados biota ring natar puriné? Oh, Paman matakon. Inggih, inggih. Duaning titiang ten uning awanan titiang. Né jani melang pedingang nak. Inggih, inggih. Mawinan té Ida Beli Agung duka, kita masih pakudan gelah. Mapan gelah ngurin gustin pamané buka pianak gelah Cening Ayu. Nanging mopné mapan tengai suba kondén bangun. Disubané ngranjing ka gedongan, duh panganggo namuané ada di pekolaman. Apa to? Sampunang mawecana apa to lugra titiang. Né patut nunasang titiang matur ring Cokor I Déwa. Yadin wénten busana nak lanang ring gedongan, napi kasuksemanipun? Sing manut, sing adung panganggo nak luh, ada panganggo namuané. Ija ada unduk, yén sing mula malaksana né jelé. Lugra, ring puri napi kirangan? Sahananing sané mulia wénten ring puri, sahananing né utama wénten ring puri. Yadin wénten busana lanang istri menawi nak bancih, kayun kadéwa sapunapi pamargan Ida Hyang Anak Dwagung? Pelih pajalan ia né. Iwang né. Beneh. Pelih ada panganggo namuané. Lugra, lugra. Nénten sapunika patut Cokor I Déwa mapikayun. Nénten keni antuk titiang ring puri parekan sareng akéh. Wénten anak iri ati. Yén punika busana anggén kadéwa cihna, imba uningayang titiang. Titiang wénten nénten demen ring sinalih tunggil daging puri menawi parekan duwé di jaba. Mamandung titiang ayam asiki. Wadahin titiang kisa. Amung imba Déwagung ring natar dané Raka Yan Agung entungan titiang ayam sampun mawadah kisa. Titiang napak tetengeran napak kulkul pinih riin. Uyut titiang tulung, tulung ada maling. Rauh panjak duwé bala yuda sami ngendehin. Ring natar dané ayam pisaga mawadah kisa. Dados bukiné wénten irika dané baosang dané nikayang mamandung ayam. Yén kéto, Nom. Apa? Kemudian dadi beli anggon anom Pratuwima. Nak dadi, kalih né joh-joh né, Pak. Dini, Pak, bon imba pang Ida. Napi kayuné natur. Kalih né suba ada pinaka bukti. Né buktiné pang tawang anom. Apa? Bangun né, bangun, bangun. Apa pinané kén atur tiang? Yén namung bukti ada né kabaos Tri Pramana. Bener. Ada saksi nepukin Ida Dwagung nyangkutin nak lanang yén nak muani. Ada. Paman, anom kelawaning agung. Lugra, lugra, titiang. Yén gelah pinaka tedung jagat. Pakayun Cokor I Déwa sapunapi? Ada cihna ané dadi anggon nepasin wicara, Paman. Dija sekala cihnané? Tuarané kondén ada saksi. Inggih. Patut aliang ia saksi. Kuala di benengan jani sekala di gedong kaputren pianak gelah. Ada panganggon anak muani. Rasa yén gelah nibakang ané madan pamidana. Mirip saja kondén pantes. Kuala ia nu ané jani madan satmaka saruron tekéning dusta. Aji. Icénin dumun titiang galah matur, Aji. Matur, Ratu Dwagung, sapunapi kawiaktian pamargan Cokor I Déwa? Paman Anom. Inggih, inggih. Gelah mula sing ada nyén malaksanané tuara patut, Paman. Unduk busana anak muani nyén ada di pakoleman gelah, gelah sing nawang. Aji, kalih Ratu Ibu Agung. Yéning Aji nénten ngega atur titiang, titiang purun nyumpahang sikian, Aji. Titiang ten wénten malaksana kaon. Puniki wénten pinaka saksi. I Bibi Mongkég sané serahina ngiring titiang makolem. Bibi, nang matur Bibi pamelah, Bibi. Inggih, Ratu Agung. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir sareng kalih. Dados madaging pisan sakadi atur Ida Yanak ring Palungguh Cokor Déwa. Titiang pinaka saksi, duaning wantah titiang sané setata ngiringang pamargan Ida Dwagung Istri. Kantos ka makolem titiang taler sané ngiringang Ratu Agung. Nénten wénten busana lanang sané panggihin titiang irika ring pakoleman Ida Ratu Agung. Duh Agung Lingsir Palungguh Cokor Déwa. Nika ten wau atur Ida Anak sareng panyeroan. Yén nirgamayang titiang, Duh Agung. Ida Anak dados maling rikapan, i maling jagi purun jagi matur, titiang maling wénten lakar sapunika. Niki mangkin pikayunin. Duaning Palungguh Cokor Déwa pinaka murdaning jagat, pinaka tedung jagat. Wantah ngamel sané mawasta catur pariksa, sama béda dana lan dana. Duaning wénten kabrebehan asapuniki ri tamangan mangkin patut Palungguh Cokor Déwa nyejerang kakertan riki ring jagat. Lugra, lugra. Madaging kadi tetangin atur dané Krian Agung parekan Cokor Déwa. Patut ngamargiang catur pariksa kadi atur dané. Kuanten. Ida Anak sampun matur nénten gumanti Ida nuénang busanané. Setambet-tambet jatma. Napi malih titiang parekan dué. Catuné lungsur titiang nénten dados bacin. Katah jenek ring polon titiangé dados wirasa né kabaos manah. Durung titiang naenin manggihin busana midep mamargi déwék-déwék ka kekedongan. Yén nénten wénten nak makta, keni nyén antuk. Wénten nak ngentungang, wénten nak ngenahang. Hom? Oh. Nggih, nak kasela ngentungang kéné, nyén. Nyén. Jelemané né corak. Jelemané né corak. Apa kau? Nggih, Ratu. Aman, apa né entungang sing mabrarakan, sing anak rapi. Rapi tumpukané rapi. Nak karyanin mangda sapunika. Karyané kéngkén. Yén ten wénten jatma nampih dija ya nyak rapi kadi baos Kadéwa. Ui, pusing yang pusing. Misi nyolong semara sing ngerti ya. Jagaté Kadéwa ngamel sané ngamel kawiwenan taler Joko. Pusing tuh ngerti dia. Niki ngomong. Nénten kosong dija catu lungsur titiang. Tedang sapunapi pamutus dué mangkin. Kéngkén sing unduké néné, Bang. Sing madaya saja Ibu Ning. Yén mondok kadi rasa sayang Ibu Ning, ngangon Déwa pianak, cara buah basang Ibu Ning ban ngardi. Kéwala kéné Déwa ban, Déwa ngwales, ha? Mirib apa truna di puri? Panganggo patuh liang Ibu. Mas-masan masih kakéto. Tona jani kéné Déwa ngaba laksana. Dija I Déwa né, ha? Dija I Déwa? Nyén I Déwa? Ha? Kadén putran Sang Nata Ratu tedung jagat. To yén kéné Déwa malaksana. Nirdaning nirda Déwa putran Sang Nata Ratu. Galak, galak, galak. Adi bes-bes bungut naké adi. Wah. Unang kénten nang, laman gedeg jak paén kaplok, kaplok kénten. Enggalan mati. Pamekas Ibu, Aji téh. Kéné, Bu. Bes kaliwat. Beli nyayangang ngamanyang pianak. Mara jegég. Mara lantas tiang ngelah pianak buduh-buduhan. Beli melénan, semun beliné melénan. Dene jani kéné lantas pianak beliné sayangang beli. Né kakuin pianak, né né mautama, né né luih, ha? Oh, ling aja. Men kéngkén ban beli jani. Onyang pangumun pangabih pamekas Paman Agung. Manut panglogika krasa ban beli mirib saja. Walau ada atas buka atur i Paman Anom. Yén maduluh panglogikané masih ané empat rasa beneh ban beli. Jani beli ngidih kapining I Déwa. Indik napi? Arasa sing sida ban beli nepasin wicara yén kéné. Abesik, da I Déwa melihang beli. Patuh rasa ban beli sayang mapanak. Diastun tekén I Cening Ayu, okan I Déwané masih beli ngelahang. Di benengan jani. Yén alih buka paungun I Paman Agung. Ané cén madan catur pariksa, sama béda dana-dana, sing saja beli kal nglénang. Labuh dosa kapining pianak, kapining pianak. Kuala, Paman Anom, madasar ban atur pamané busan. Yén sing téh paman mula saja mapungu, suba urat pati dana ané katiba tekéning pianak. Inggih, pikayun Cokor Déwa sapunapi, Ratu Déwa Agung? Ning Candrawati. Titiang. Kuala rasa sing nu mamua aji da madeg agung. Sangkaning ada busana. Yén dadi teh aji mula nyengguhang I Déwa malaksana tan rahayu, aji suba nyengguhang. Kuala sangkaning bisa dueg ia Paman Anom matur. Aji, nateng jagat dauh. Nibakang ané madan pamidana. Patuh kapining pianak, patuh kapining panjak. Kondén macihna bukti I Duratmaka, apa laksanané Déwa Pelih, kondén Aji bakal nyalanang ané madan urat pati. Ané jani Paman. Inggih, inggih. Okasing gelah. Paman ané nyidang mapungu, ngranang pianak gelah kondén mati, Paman suksrahin gelah. Mau dijempang malu atang ya, mau? Lugra, lugra. Punika patut pamutus Cokor Déwa cén ngawana. Boya té Ida Anak sampun kapadik katunas antuk Ida Dwagung Putra saking puri kauripan. Yén éling sédayang tiwakin danda pati putran Kodéwa, rauh Ida Dwagung Putra. Sapunapi pacang antuk mapikayun antuk mawecana ring Ida? Paman. Yén titiang jantos gumentos Ida rauh. Arsa Ida kantun duling kedalih nyolong semara. Yén tan, irika wénten pamutus pungkuran sampun mangkin. Kabrahmantian keneh gelahé, Paman. Inggih. Rasa onyang ané madan patut engsap. Biin makebiah gelah inget. Yén kanti urat pati suba séda I Cening Ayu. Teka lantas pianak gelah Agung Putra kauripan. Aji kuda pajang gelah gumi dauné. Durus, durus. Ngayang titiang pacang mapamit ngiring Ida Anak ka Jepang. Kéngkén, Bang. Titiang pangayah sotaning kawawa tan wenang ngadué budi. Mangda nénten pocol Ida Anaké Lingsir mapica catu ring titiang. Bantos kendikain ngayah ngiring Kodéwa ka Jepang menawi sida antuk titiang. Panglungsur titiang siki ngiring pageh antuk titiang. Paman Anom. Inggih, inggih. Kéto ya pamutus kayun Ida Anaké Lingsir ya, Aji. Kéwala sepatutnyané suba aturang gelah, gelah sing ada mlaksana buka kéto. Ida Sang Hyang Parama Wisésa janten pacang suéca. Ring kayun Kodéwa sané yukti patut, pungkuran pacang kanten kaon beciké iwang patut Ratu Déwa. Kéto ja. Aji, kalih Ibu, titiang mapamit sané mangkin. Ngiring-ngiring Ratu Déwa. Bu, Ibu, ijik. Napi adané jempeng to, Bu? Apa adané jempeng? Sing nawang ada jempeng. Ten? Dija? Belakang puri to apa? Kadang kucit yang melod ditu. Eh! Adi drika di bang mbok tiangé. Kaputren, di kaputren. Oh, kaputren. Bener. Adi ditu bang ané. Masalah cenik dogén, masalah kéné dogénan ditu. Tiang cenik rasangé, Déwa. Nén cek entungang nénénan bakar beres masalahé. Adi ditu naké bang pulas yang garang legu. Sing ngelah tongos ada ibu kita masih aja nih Déwa nih. Ning, yén kayun Déwané matugelan rasa kapining mbok Déwané saja beneh. Kuala di benengan jani Déwa lekad di puri. Kal dadi sesuluh tekéning guminé makejang. Yén aji pelih ban malaksana aji kéteng, tulada tekén guminé. Ida Sang Anggawa Rat gén kéto malaksana. Apa buin iraga sing maji cisen. Oh, kéteng. Suba ngresep, Déwa, suba ngresep. Ampun. Pamekas Ratu Déwa Agung. Duaning sampun puput puniki. I Cening Ayu sampun wénten ring jempeng. Mangkin ngiring ngapuriang, Paman. Ngiringlah. Nggih, tampilang. Paman maragat makejang nyén menitih gelah yén sing Paman mapungu. Kosekan rasa ursitan gelah, Paman. Ngiring-ngiring manén nénten sungkan, ngiring-ngiring gedongan, ngiring. Paman. Sing dadi uyut. Ngenén dayan déwék ngenén. Né mara asik serana. Nu kalah dané patut entas lagi. Kéngkén lakar pedading puriné anduas. Enak wau né. sing nomor layang cangé. Pegat kanti angkihan cangé. Ci ngujang megat angkihan ci? Ci malaib, cang milu malaib. Oh, kéto. Asam urat pesu. Kumat, kéto naé. Oh, kumat apa adané? Oh. Ci, ci. Pang ba mamegat to. Juara kuda layang ci man? Masih juara layang cenik. Layang cenik, kuang gedén layangné. Oh. Layang men gumi nak gaé. Puh, apa talinné? Yé, talinné. Oh. Punyan nyu. Aduh. Kéné, kéné. Kéngkén? Tuni ka pameran sakéto. Oh. Yén ci tan melali ka pameran, lah ci pis 5 tali, yén bedak bungut cié di pameran, apa beli ci? És. Apa? És. Ih, bungut ci és. Apa? Yén és beli ilang bedaké. Bedak ilang. Sing, yén cang sing. Kéngkén? Yén cang, yén ci ngaba pis 5 tali? Nu pameran. Men lo ka pameran, apa beli? Bedak bungut cang, oh, ngedét nasi beli cang. Nasi beli? Oh. Men bedak bungutné dija ngalih yéh? Yé nasi beli lalahang ké sing lalah ya. Yéh ngidih, man. Oh, cocok, cocok. Pasang bedak. Oh, nasi lalah, Bu. Minta air. Air. Petang gelas di rumah yéh, Bang. Oh, Bang, ngidih, yéh. Ngidih. Oh. Air putih bisa ada tuh. Oh, air. Tuh, Ci. Liu cang rumah yéh. Begitu. Ngerdek pasang cangé. Nagih cang mengci ko ketu kotoran. Oh. Ke jala apa anggo? Pis betlah. Ngudiang ka WC? WC nyewa. Hah? WC nyewa 100. WC nyewa. Nyewa siu. Oh. Ngencah saya 500. Ngencah 500. Entut ngencah banyak. Yé, oh. Tuh, oh. Sing lapis. Sing lapis. Ngerdek basangé. Bemen ci motor. Kedang bajang naan. Oh, di pameran ci kéto. Sing, di muka kantor gubernur apa? Wih, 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 wih. Siap ci cang orto né. Ya, nak boyo. Di muka kantor gubernur saya ada palwo. Oh, rimbun, rimbun tuh, di saru. Oh, di tamanné. Oh, di tamanné saru. Oh. Nyongkok cang. Nyongkok ci to. Oh, keras. Yo cang pesu kotor cangé, tomplok ke satpam. Aduh. Sing lain ci. Kenapa sana, Pak? Kéto aja. Oh, kéké beci ya. Maaf, Pak, saya kadung nangkep burung, Pak. Kéto doang. Oh, nangkep kudis. Sudah, cang. Apa? Su kotor cang to, teka satpam, nyemak cang topok cang, tekep. Kotor cang. Tekep. Tekep, cang. Oh, begitu. Pak, Pak, Pak Satpam, coba pegang sebentar topi saya ini, saya akan beli sangkar. Oh. Begitu, meli gewung gitu, apa besing, bakal meli gewung kedis gitu. Oh, begitu, cang. Oh. Nah, kanggo ba cang ngerti, cang ngerti. Ngerti, oh. Pokoknya ngerti, oh, cang. Ngisi topong to. Ngisi topong. Cang mekat. Si mekat, si. Mekat kang meli gewung kan. Oh. Padang kini yo nyuang gewung né paling luung juang kedis tiné gitu. Oh, nyén gitu. Satpamé. Satpamé gitu. Oh. Oh, juang kedis ci ya? Juang to seret to. Seluk boné ci. Coba seluk. Oh, seluk. Seret to. Kebit no. Bengek boné ci. Wah, milah cang kepongo. Milah cang upor nang ci. Sing bakat-bakat cang. Ya cang bakat sing kudiang cang satpam. Aduh, Sar. Kéngkén sih. Satpamé. Oh. Juang, juang kedis cang. Cuari. Awak suba tua. Oké, enten. Ba nuang-nuang sing mampu ngudiang. Geginan tua jemak. Mak. Oh. Pong locokan jemak. Pong locok. Aing. Apa? Ada gending seseret gitu. Gending apa? Yé, cing latihan. Nah. Gending aluh nih. Nah, gending apa? Bé sambel nasi bubuh. Dua mah. Oh, artiang to. Bé sambel nasi bubuh. Sing gending do daharan gin to. Yé, raga berdua sih. To ramang, nah ada artinya. Ada artinya, mbok, mbok. Bé sambel nasi bubuh. Yén nang yo sebel sing dadi ugug. Do nak ngeres gin otak dia. Ada artinya to. Ada, bé sambel nasi bubuh jaja gina mawadah gayas. Yén yo matlana lantas gagas gitu. Wong cang ngedén, wong. Ci magending cang artiang pang seken. Lé ada artiné. Iya. Bé sambel nasi bubuh. Bé sambel nasi bubuh. Juru gamel suba nabuh. Ampun boleh kopi. Jaja ginomo wadah tamas. Praginané suba mapayas. Ada. Oh. Biu kayu nasak abulih. Anak liu teka mabalih. Itu taniné matalo. Ada muani, ada eluh. Ada emas, ada perak. Ada lengar nasné bonglak. Kesuna bawang, pici-pici anggo jukut. Truna bajang, kisi-kisi nagih majangkut. Kesuna bawang, pici-pici anggo jukut. Truna bajang, kisi-kisi nagih meka. Ah! Ada meka. Dak! Ya, da keras-keras. Truna bajang, kisi-kisi nagih meka. Mekamen. Oh. Pilih ngeras. Mekamen. Dan. Oh. Demen ati ya. Liang kenané. Dini mamarek. Di sini letaknya. Ngiring pamargan Ida Déwa Agung di Korepan. Wih, tenges ya meleglek. Ya mau kiring aja, cerit kita pesu. Wih, oh. Wih. Apa? Wih, rompi ci. Rompi awak misi bintang. Bulénan né. Coba bintang. Bulénan tuh. Sing kurap. Bener ci marompi. Yang marompi sing kawak cang baju kulit. Oh, bener mau kelakasan. Nah. Oh. Tuh. Kén ngranang demen. Ah. Ida Déwa Agung anu. Ah. Aduh. Ci truna wayah. Cang masih truna lan. Cang tawang ci umur baru 17. 17 apa? 17 nanggu tangason ci. 17 nanggu tangason. Oh. Oh, kuang to. Nggih. Mara 57 sing kéto sing. Sing kéto. Kuda umur ci seken? 64. 64. Oh. Dadi ban menék né. Biasa. Biasa ya menék. Menék apa? Sing, cang dadi ban menék, menék nyuh kéto. Oh, menék tubuh. Menék tubuh. Setan. Yan pang da dana kasih pang tangkis. Heeh. Ring dasine lantang tabang. Oh, ayo. Anak lingsir to nak anu nak kéto. Dadi anu prakanggo. Nak lingsir. Oke. Ada emas, ada perak. Apa? Ada lengar, Gusti Patih Bonglak. Nyén orang ci Bonglak. Ada Gusti Patih. Sing. Doang ngomong. Ilmu, oh. Jani nu ci muda bajang. Indan kanti matuuh man bena 70 liwatang win becik para tawang ci rasa. Punapi rasane yan sampun 70 ke atas? Hah? Yan sampun 70 ke atas, punapi rasane? Nyidang menék. Apa menék? Yé. Yan ba 70 menék kang tuuh, eh. Nggih. Tuh patuh wan bena nganiang cara jan wug. Jan wug teng geser ya nu. Kuwi kena wan cini yan jane wug. Wug. Tiingé dadua totonan wa mablaturan ada mai, ada kéné. Jan wug. Palite nglénténg. Au, au, au. Jane wug palite nglénténg. Men kudiang kan nganggo, Ben. Oh, pantes kan cak nyak baik baik jalan apa gitu. Cai ajak dadua gumi kéné jani dini di kauripan. Nggih. Nang plajin ibuné, cai ngayah sing. Ah, dauh moné bo dadi mapamit, gitu. Nggih. Di mapamit itu yén gaé itungang ibu. Gaé napi balé itungang? Kéweh, lah gaé. gaé mangkin. Eh, aluh ngalih gaé. Ki ngomong. Yé, aluh ngalih gaé, ngalih pipis maraq kaé wah. Eh, cara jani di kauripan dini apa adané entik-entikan abian dicari. Karena agraris tuh, nenten. Apa adané? Agraris. Ah, tuh. Patut bertani tuh, nenten. Tiang nganggo milu bertani. Maula tiang padi rabuké mahal. Sarana obat-obatan anu, meningkat. Loh. Nyidang tiang meli obat, lantas tiang ngrabuk padi, padi tiang barak. Dija tiang nyidang berusaha yan. Yén sing kok kéto, patut muwan-uwan awaké yan. Beternak titiang, beternak titiang. Bo titiang céléng. Lantasan kena sakit sarjana ekonomi. Wah, sakit apa sarjana ekonomi? Sakit penyakit SE. Nah, si SE nika ampun penyakit céléng. Oh. Ngubuh tiang sampi, kena penyakit amstrak. Ngubuh titiang siap, kena titiang penyakit siap tiangé flu burung. Ampun kénten nyai tiang kapé. Burung tiangé flu. Ya, léndén lah wangki. Ramang nak iba. Yan jani dini di kauripan. Yan sing pelih ban bena, sing mara liwatné 63 tiban weruh gumi di kauripan. Oh, dadosné. Yan bena ngajak cai, ngajak cai. Sing wadé uling di luah Bali. Nggih. 50 tiban weruh raga gumin ragané. Kok 50 tiban umur gumi Bali. Yan nandiang bena to cara manusa. Nggih. Yan mula té santep jemet magaé. Suud magaé cakupang limané kapin Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Nggih. Matuuh 50 tiban, 60 tiban, sinah benehné suba matetegan. Yan mula imangin sekala kelawan niskala. Minab titiang ten seimbang sekala niskala, liunan kabocoran minab. Nah, janiné kena, ha, kénkén patenabdaban cerik-ceriké di luah Bali malu. Pang prasida rené raosang cai tunian, bocor yan apa to adané, bin manikuan pang medik-medikan. Oh, mangda madabdab, setia kawan, jengahé nyengahang gumi Bali, pang ten gumi Bali niki nak ampun langgeng, yan Bali niki ilang urupné besik, yan urup B-né ilang, napi adané? Ali. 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 Ambrosi gitu tadi. Oh, yan urup L ben ilang, yan urup L di juri Bali, urup I ilang ben beratan. Apa to? Dadi bal. Bal poli. Kan masepak kan gaé gitu. Mana nyepak nyén? Niko. Nyepak nyanan wong dura negara. Nggih, pang ten dados anu, pang tetep ya lestari tenan. Yan dadi ban sing tune alih. Nggih. Sangkane uling jani cerik-cerike tur masak cara kayu. Ne suba tua-tua man bena sing suba kadung keto. Yan ne kat legang ne tua bisa lakar lung. Yan ne cerik uling jani dabdabang. Sinah dadi bening kija langkung. Yan nyidang pang dados putra sesana, banyak karo kayu cendana, dah, dah. Tapi iki. Mone bo tegeh suryane Ida Dwagung Putra sing rauh. Kaden jani mula panumayane kema lakar kedo. Oh, menak nyambung istri. Antos dini, nak bena nyen kepurian tangkil. Strik, strik. Mako uluk. Ke dau ka jani? Dau. Panumayane. Medal saking Puri Agung Gedong. Daging sakadi atur nyaman cai moyo, Ratu Agung. Raris, raris, medal moyo. Nah, cai Gangsar kelawan moyo, ya luung masendon makakawin, nguntul kadén kel ngartiang. Maluan niki nipun. Sing bener nak ngartiang, pang nyak adung. Iya, Déwa Agung. Yan ngaba pipis 5 tali, yan bedak ngapi beli. Es. Tuh sing kanggo kita dot apa? Iya, yan nasi beli. Hah? Yan nasi beli, lalahang deh. Yéh, mangidih, kalau basang rebah. Siap, Ci, kéto atur. Nyén ngelah. Kantor gubernur, Ci, bener. Siap, siap. Wéh, dadi sing ngresep. Dadi jeg macempleng kéto. Hansip nyeluk kedis. Hah? Apa? Wéh, wéh, wéh. Siap, Ci, Ci. Nén, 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 nén. Dadi né kedéng ngakak, ya giat-giat cara memedih. Nah, kéngkén saja, né, Sel. Hah? Bisi. Hansip, siapa, eh? Ai, tuh. Ipun sedeng ngeden, mesuang kotor, né. Teka siapa, eh? Hah? Ampun teka siapa, eh? Kemudian tuh, dar, dan tiang nekep kedis, topok, eh. Begitu. Gisi bos, Pak, pang ten leb kedis, eh. Siapa, eh, kéto angkén dia? Tiang meli gubung. Oh. Siapa ame dot masih kén kedis luung, seluk abu, topok. Wéh. Namang, tiang ipi. Tiang ipi. Aduh, jani. Tiang ipi, tiang ipi. Wéh, wéh. Ngresep, jeg ngatak wayah, suud masesendon, saget nangkep kedis. Ampun. Joh, joh, ortar, Ci. Nah, kéné mula, yan ketemu kapah-kapah, nyak sing ngelantur. Nyapir. Yan basa sai temu, jelek makumis. Apa tuh? Lala bolélé. Duh, nak kétuang. Nak luung mesti yan ketemu kapah-kapah bener kéné, jeg klangen rasané. Nah, mangkin ten sapuniki, sampun kénten ya, kénten dané Gusti Patih kan boleh, nangkil wau. Sing tepuk, sing ya kija kadén maimpas, lho. Maimpas niki. Paman Werda. Nggih. Nggih. Sing. Nang menak Palungguh Cokor Déwa, pun, pun mayo jagi ketawa, cap, jakti. Nggih, to nak kéné, Jo. Nah, ada pangandikan anak lingsir, nah, cening I Déwa Jaya Semara. Oh, nggih. Apan nyak manut kadi kecaping niti sastra, taki-takining sewaka guna widya. Déwa rasa suba pragat nunas saja. Oh, ngel margiang brahmacari asramané, Palungguh Cokor Déwa san sampun puput. Ya. Semara wisaya 20 ing ayusa. Suba liwat tekén 20 tiban, sandang suba patut namét napi. Pang ada langkah ngentos semeni linggih aji kapungkur wekah. Oh. Sesampun, sapunika punika Ida Anak Lingsir. Nah. Yé, ini teteng dong. Ah, rantanan wau nunas toya. Ini yang orang nak menak gelah. Lu paman keperantan badine. Gelah aja medal. Mimpas. Nah, kéné ja paman mara ngitung aja iya Gangsar kelawan moyo. Dadi tegas pacanan akal lingsir. I Déwa pang sida ngentos sumeni linggih gelah wekasan. Bo gelah nutur. Apan sajeroning lakar madegrat patut kadampingin dening Dampati. Yan inggih yan ten asapunika, sakadi paksi antuk titiang uningang ring Cokor Déwa. Palungguh Cokor Déwa lanang, waluyané kampid ipun i paksi di Tengawan. Rabiné kampid ipun i paksi ring kiwa. Oh, yan sampun niki makebatan maka kalih, majanten sampun awak ipun i paksi pinaka yan ring jaba uningan titiang warga pekurené. Niki jagi pacang mangkah. Oh, seimbang antara kiri kanan, keber apa nyidang tegeh gitu. Nah, sajawaning to, ada pangandikan Ida nak Paman Werda suba niki naji tangkilé ka puri Ida. Ih, sampun titiang, sampun. Nunas né mula lakar jatuh karman déwa, nak suba seken ja kéto Paman, no. Mawinan menak Palungguh Cokor Déwa dados kabut kantos puniki tan medal. Ten rahinané mangkin patutné Palungguh Cokor Déwa lunga mrika ka Daha, titiang sampun piteges matur ring Ida Yajin Palungguh Cokor Déwa. Nah, yén suba kéto, pang sing nyén énggalan. Saja Ida Sang Hyang Surya sing kena ban, kliap-kliap jeg pulang ujan nyén. Napi niki, napi wastané angin asapuniki? Keni nyén antuk ring margi wénten alangan napi pang ten kasik Palungguh Cokor Déwa rauh ring Daha asapuniki. Nah, yén suba kéto, sagraha gelah lakar lungané ka Mekeda. Inggih, titiang ngiring Ida Yaji. Inggih, titiang lungsur mapamit. Mugi-mugi Palungguh Cokor Déwa dirgayusa pamargi. Alap dekarya semangga pesan ya, Paman. Alap. Yang sebab itu, Sar. Ayo. Yén pidan tugas gelah nu alit-alit sing itu. Nggih. Kan ja kacunduk. Nah, nah, apa? Én pisan. Caloné. Oh, kelu mbok sing tan temu. Sing, sing. Ih, tugas alit lén suba to, suba tugas alit sing nu sing nén tawang jegég sing. Ané mangkin sampun wikan. Gambaré suba tan kebalik. Kinten. Fotoné. Oh, kinten. Melalui kinten kamera anu, HP. Jangkel aja dia anu. Kinten. Putré tunang tiang ada muni. Apa? Nyedune. Tunang. Jegég. Nggih. Bé ancum cuma semunik aé model. Kan tak montok. Aé bengék. Udah ngelah potrék kéto kan mau agem kan. Jaga kamu. Aé ngancum. Jaga kamu. Melang. Tak banak ngéngkén potrék. Kayun Palungguh Cokor Déwa. Nah, apa nyak saja tekén gamalné to? Jani lan pratiaksan temu ka Puri Daha. Ngiring. Ngiring. Terus. Ai, énggal sampun rauh ring Daha. Seken ai. Cening bagus, I Déwa. Wih. Cang, cang, cang negak. Mai dini pating waduk. Ini, ini negak, awak gobané maung-maung di negak. Wéh, ini cara apa ada budogol ini. Masih subur gaji cuma ya. Si liu lah cari ngamar ya kayaknya. Oke, dua Déwa. Sing ngamar cari. Niki rabi. Niki caloné. Kéngkén. Kéngkén. Kéngkén serpent kunciné. Jegég, jegég, jegég. Ada dia orangnya jelek, ah. Jegég, jegég. Jegég. Ini si kedek. Sar. Aget Déwa Agung Putra. Yané diambil lo. Oh. Sing perlu meli ubat sakit bangkiang. Kal kéto. Sing ngelah bangkiang. Ih. Bang ngomong, tapi sing ngelah bangkiang ora ené. Nani ngaba bangkiang akéné. Ning, dong udiang kéto dibawa ngeraos. Nika hina tiang ke. Siap. Ya sing merasa kapening déwék tuh. Nggih. Kén jit kén basang. Prawadan kan bisa ngwada. Ih, malih. Sing akén belen I Déwané. Nggih, wih. Mawibawa. Nggih. Bagus. Nggih, wih. Tlektekang naé busanané. Nggih, wih. Ngrenyet. Ngrenyet. Udengné kenyir. Kenyir. Ah, udeng, udeng kenyir. Menapa? Lelén mara kenyir. Wéh, lén kenyir apa tuh? Udengné nyater. Nyater tuh apa? Nyater, nyater tar. Yé nang toto mara kenyir. Aduh. Sing, udengné nglejer tuh, keresné kenyir. Da benong lawan arus. Oké, oké. Bagus nggih. Pasti ajeng yangé kéto pidan bagus nggih. Wih, manis kenyemné. Wih, begitu nyaplok koloné bungetné. Aduh, kéné suba, Ning. Bisa pocol né. Jeg setata benjol adané déwané. Boleh lah ngomong. Aksamang titiang ajung kalih ibu. Nggih, aksamang. Kembali surat undangné, nya. Kembali surat undangné. Wong, wong, wong udiang. Wong udiang tuh sing ngerti ya. Nang Déwa menang malu. Nggih. Rakané Déwa nembak matur kapining aji kita masih kening ipun. Rakan tiangé niki. Sira? Semetoné Déwa nuling jagat Koripan. Yé, beli agung beli Koripan. Ini, tang masih melengis gati gobané. Ih, putih saja, Mak. Wih, manis, manis ya. Manis. Bagus. Dwagung sing nang kamar-kamar ini. Masa DCD sila. Banget, Ben, banget, Ben. Banget, Ben, banget, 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 banget. Ning, itu suba adiné Déwa setata jahil, setata benyul. Inggih, ampurayang, awak titiang para tangkil kadi mangkin, gumanti ngiring titah Ida Anak Lingsir ajin titiang, yata kocap sampun polih. Kadi ipun Paman Werda pedek tangkil majeng ring ajung inggihan ibu. Gumanti pejatu karman titiang ring ipun ampurayang Yadi Chandrawati. Puniki. Iki Chandra metu. Dirawang. Sing lempas kapenatur déwané ning. Saja ajiné déwané suba nglamar pianak ibuné dua orang, Diah Chandrawati. Kéwala di tepengané jani ampurayang saja ibu. Ibu ngidih pelih kapin ragan déwané. Apa té mawinan? Mapan adiné déwané malaksana nyolong semara dini di puri. Ngajak nak muani di gedongan. Duh mawanan Ida Beli Agung, ajiné déwané. Ngenénin dangda, ditu ngoyong di jempeng. Sira nak muani nika. Kakek, adi peler gati nangkil, Kek. Panes. Cara ngomong ajak dadong, nya sama dikit. Wani, wani. Nilai bawa di pedesaan. Badak masila gé ci sing bisa. Kadang jadi warung nih. Hah? Kejat, kejat, sar kejat, bojong gitu. Deh. Ampurayang gegadonipun wantah kadi punika, druénang kadi wastanipun gangsar. Sar. Ya. Yo nak gitu. Iwang, Jang. Iwang, Jang. Kadi aturipun titiang nyumekanang matur ampurayang. Kadi prasangga majeng ring ajung inggihan ibu. Janten sampun ipun Yadi Chandrawati mamargi niwal sesana inggihan nyolong semara. Sira kawiaktian jak malanang sané purun. Napi solah kadi punika? Napi sapam, napi sira? Ada sing ngerti yang pusing ya, Re. Ada mau pete, man bolo dengan gedé makojol. Mau pete sing bisa, napi sapam, napi sira? Satpam. Nggih, belum mau korewang ngerti. Ning. Misi pesan cara pernikahan biang Déwa. Kuala yén I Déwa nyumekenang. Nyén anak muani ané bani bakal malaksana nyolong semara tekén adiné Déwa. Kayang jani kondén bakat benai. Kuala ada cihna di sajeroning pamereman ada panganggon anak muani. Yén saking macihna mabukti. Nirgawé aji Sang Nata Ratu sing nyidang bakal niwakang danda pati tekéning Idurat. Ni wala di tambangan jani. Durung sekam niki. Kondén bakat ben ngelah ngalih. Nah, mapan ada cihna bukti marupa busanan anak muani. Sinah suba ia masih madan pelih. Kawawanan adiné Déwa, jangan aja. Sané mangké dipun keni dana irika wastu makena ring jempeng. Nang jani Déwa masih ngayunin. Yén suba ada panganggo nak muani. Luh kelawané nak muani. jani ada di gedongan nak ngudiang to. Hah? San. Né jani kéné nak ibaté. Da I Déwa ngayunin adin Déwa Diah Chandrawati. Né ada pianak ibu masih patuh jegég né. Nah, ngudiang ci kedék, Sar? Demen titiang ya sampun. Demen ya, ya. Bu, Bu, niki né taén panjang ibu ring titiang. Bener né suba belené Déwa né. Be, ibu ngorahin titiang, tapi titiang nolak. Ih, tawang kéné bagus né sing nolak apa ya? Cening. Aji marasa lek. Yén kanti aji nyukserahang buka adine Dewa Diah Chandrawati. Sekala ya suba ada di Jempang buka jani. Aji kuda pajang aji ragane dewane. Semeton ajine ditu di Kauripan. Satmaka aji nyukserahang cemer kapining Dewa. Misi cara penikan biang dewane, né ada adine dewa ben besik. Ane sekala utama, sing ada malaksana nista buka mbokne, to awanan aji masih nyumpunin buka penikan biang dewane, bakal nyukserahang adine dewa. Kapining ragane dewa. Pastika suba ajin dewane di puri Kauripan jag setuju. Nang ngudiang buin nyerahang ne suba jelek-jelek keto. Inggih, pamitang lugra. Matur sisip titiang ajung inggihan ibu. Pakayunan duene, inggihan pawecana sane kapaica ring titiang, gumanti patut pisan. Sakewanten, ri tepengan puniki, reh ning titiang tangkil. Tan sios gumanti ngiring pakayunan Ida ajin titiang ring Kauripan, mangda sampunang titiang kadi prasangga. Kayun. Titiang kalah, titiang mangda polih matur ring Ida Naké Lingsir, yen sampun Ida lugraha, napi malih. Nggih, titiang ten puniki pang ten sugra titiang, Agung Putra titiang nelong semaya, duaning nunteng jagi mriki ngrereh Ida Dwagung Chandrawati. Mangkin wenten indik sakadi asapuniki, becikang dumun. Oh, sing bener gitu ya. Nangkil ring aji rika ring Kauripan, napi kalugra ngambil napi ten. Kayun Palungguh yen sing kalugra ten, jeg ambil niki, dija ngalih bangsa niki malih. Yen keto atur dewane, kayun dewane mautama pesan. Inggih. Kewala pangidih ibu marekapin dewa. Do pesan dewa makelo ditu di puri Kauripan. Inggih, inggih. Pang sing makelo masih ngantosang makelo nih ngantek. Nggih. Lugra. Di pradene kalugra, kayun. Nya, ngudiang sing. Kayun. Eh! Eh, bika mau pete. Eh, ngutah dong kenan ngenot kene kakak cara dongkang telekotokan caine. Ning. Eh, ya. Memperbaiki keturunan nih. Di subane kayun aji pakayun dewane. Utama, pang sing langgia teken anak lingsir. Patut, patut, inggih. Nih, madan subakti tekening Ida anak lingsir, patut apa ane titahang Ida, nih swadarman sang maraga putra. Inggih, inggih. Ledang jantos lawa-lawa riyen ring purian. Pangayang tiang pacang matur nuwun pamit, nuwun. Sing nyandang lautang dewa margi, lakar ke puri. Lah nih. Lah yen begitu lautang. Margi, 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 margi. Eh, yan ni ambil payu ngai kape. Blu burung cang nyén. Aduh, tuh, kapan ngapone santet, Bu? Aduh, patuh kira tiang bedai kelas telu. Sepalan sanjak truna kadung sing lakuran ngene. Apa bedai kelas telu? Basang ben bocah masih. Itu bedai kelas telu. Ya, sekan kan ada. Gue sing lah pengono dika. Yang kita kelih sing. Mangkin, sing sekan nih. Mangda macihna iring mangkin ke Jempang. Sarwang, sarwang, sarwang. Aku kena. Hah? Aku kena. Ayah coba sama beli bakso yuk. Yan cang biasa mah belanja bang sing mayah. Sing bang mayah. Bang sing mayah. Pis sing mayah. Oh. Bawin banyak ya mayah. mirib tuna rastitin gelah. Dija mirib tuna rastitin Ida Anaké Lingsir ibun gelah, ngrastitiang paukudan gelah. Muastuné jani gelah nepukin baya buka kéné, Bibi. Ratu Dwagung, nénten sandang bes banget, Palungguh Cokor Déwa pacang paring selsel, Ratu Dwagung. Bibi. Paman Agung. Paman nekain gelah kajempeng. Ada apa mirib Paman? Wénten napi puniki, Gusti? Titiang sesiliban tangkil. Ida I Raka sampun rauh. Pikayun Ida pacang nedunin Cokor I Déwa nawegang becik-becikan. Kalangkung ageng saturun Cokor I Déwa ring Ida I Beli uli jagat Kauripan ngrauhin gelah mai kéto, Paman. Titiang magegelisan kuanten titiang polih matur. Lédang Cokor I Déwa malih jebos matur. Uningayang sapunapi kawiaktian indik Cokor I Déwa. Élingang melangi. Inggih, inggih, Gusti. Yén kéto gelah bakal nyantos pangrauh Ida. Kuanten Cokor I Déwa mangguh pikobat nikain titiang Agung. Mai nyentekain gelah, Paman. Inggih, inggih, durusang, Gusti. Bibi jalan jantos pangrauh Ida I Beli.